lo wali I ua whawhetai. I lo sanga lo whamai. Wailo a tino ai. I lo tau si pe amai. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. O lo puanga. O te sao ai I lunga. I lo whaamangaro mai. A ua mio se ua whai. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. Lo awina mai lunga. O lo lava ngangasa. E ngalu e pe amai. Wailo atino ai. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. Lo wali I ia whaamama. Lo nei loto whai ngata. Ia lo whai a te oe. Tanu lo walo whamai. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. O lo walofa. O lo walofa. O lo walofa e sili lava lea. Hallelujah. Vivi I o matou loto. Whamanuo matou loto. Ile sili ese o lo walofa ma lo wanga lelei. E tatau ia te o e tamale vi inga. O e la vole atua e la e le vi inga e pale I le vi inga. Na e whai ale langi ma le lalolangi o mea uma e whai manava. E I fuatu ma vivi I ma whane ne e lo sua. I mātou uma la vale le ie e maisi o le pale ali I o au ngā ruenga no mātou uto. Hale alanga ina le manu malo la wafio. Hale o le ola fau ma le malo si fau. Mātou te ala langa ia te oe, hallelujah, e whaamnuina le suafa, manu malo. O le atua o Abraham, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo. Iova I rai, o le atua oe wa e au mai rene ia fiafi mo I mātou. Iova nese, o le atua oe o le manu malo, mātou te manu malo ai peale li ie I le taua o whainei. Hallelujah. Ele iso mātou balosi. Hao oe o le talita. O oe o le mātou tali pupuni. O le fua mātou te sisi pea I teimi uma. Hallelujah. E whaali aile li ele manu maloa ia I o ke riso I Yesu lo mātou wali I manifao. Hallelujah. I o vasalo malo mātou file mu. Hallelujah. Wa e au maia o mātou iei teimi fi tāmara whainga ta ele aise tasi. Hallelujah na te toi au maia se file mui ve vesi ma mea umo tupu I malo.
Haleluia e lo o le tangata. Haleluia. Tau mo fai tangata e fai mai sona lano e fai mai fo i sona ia winga le ia le malosi fa fita o ia ai le ai. Wana o oe na e au mai le fili mu o lo fili mu i pea lo whanau. Mato ui mai tonu whainga ta au a tile no mato tilo. Ia ta mamao ma le mata utia o le malama lama o lo fili mu. Ia over rafa o le whaamalo longa oe le o mawai. O whaalava whaamalo loa i mato le tino i le mafau mareanga. Mato te talo i le nei a uli. Nei fo ia fiafi le polokalame a lau whanau taulanga fiafi mato fai taulanga o mato loto i teimi uma tiu te whaiva mga aluenga o whengai se i o mato fai taulanga le ia mlo wainga fo i atu i ate o ele whamanu ma le whanetanga mato te momia o ile nei a fifi anga lei upenga ta whailangi si o mato wainga ta mati na auso mo tu fafine au no fa na mato fa so ile ataimi ma le ataimi io mato tu ina atu mo fa pale o ile bi inga no mato tu ta to ma la fio to ma anga sala la au ona ma la au ya te o ile li e fa ma ngalo mai ile li e a ule tanga sa anga sala lo ainga mai mato uma la mato talo ile mano le toto le to mai mo o Yesu Kristo ina ia whaama ngalo ai i mātou o tangata se ma le vaiva. Tātou maoe ono Yesu. Amene, maamene. Ia via le li nei vaenga ole. I vaenga le maftanga le whanau ole atua. Hatali i mafine ole atua. Talo fatu sa mono ua tunu, talo fatu foili. Whafunganga o whela se meo e mō mai ai ia nei polo kalame o tātou tu e polo kalame fo i leo nei wa yaso haleluia i le taulanga afiafi ia i leanga le lei o le atua i le pa i le atua haleluia ta aleanga whatasi nei afiafi ia moli ai o tā loto i nei wa e taunu mai au tiu te mawhaiva mga aluenga po e rungo fo e whalwhainga aluenga alo e mai po po whela wastafa po e le beach ia po e alu fo i le malaita alo haleluia e faise savali o ala po i tonu le shopping center ia o i tonu lau ta vale ia fa manuia atu le atu fai mali e lo sai lunga le ala sau atu lo sai le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Kristo tato ia i fatasi tato ia i fia fa manuia ngale atu nei tuasu ia mai le tato whaua wino tato pokalame satu ua mai nafi ua tato savali ile ola ile whau unga le atua tu mau ile whau unga le atua si vaenga la le fia mata i nei whau mai tato pokalame mo nei o nei whaiwa yasu haleluia o le whau unga le atua ele ititi ele aluanga ilalo e aluanga ilunga le whau unga le atua pia tato wai mea umo le fuafuanga ma le tupu o la au lau mo manga ia seiva e muni o la solo i lalo le ufi ala ea nga ia inungo na lau a whape na mea umo e whaile tu ea nga e ilunga whamanu yanga ea nga e ilunga praise God ia halunga i lalo ia pia tili o tangata e ola lafi lalo pia le auha masa tangata e na mea le anga mea la tau te mafufau ia la e tau mai ala tau meo ia diu tato i e le whau unga mani mta upe lua Samuel mta upe lua lela utu ina o le whau unga e aluanga i lunga e le alu lalo o le whau unga mua ta vita o tato i loa sa whau o i tono petele ema sa whau o i tono mta upuna e sfuma le ono o le tusia haleluia le whau unga mua a sfulu ono sa wui Samuelu i le ainga lea e whau ule le laititi lea le lai whapea matus pa ia haleluia ai upo e o tango Samuelu i le mta upula lea e mumor Samuelu mta upasuma leo fai pasu tolu whapea ona tango leo Samuelu i le whangunifo o suau ua whau uai ia te ia i luma ona uso
Ono Sofia lea o tavita e lea nganga o iowa. Na fua mai lea lava aso. Ona tu la io lea na fua mai ai lea aso. Ona tu la i leo Samuelu ua alo i Rama. Hallelujah. Umana whaau utavita o lona whaau unga mua na le utatou whaalongo whaitau. O le whaau unga mua o whaau i Betelema. Ilona ainga. Praise God. Hallelujah. Na whaau umo i tafi whaau unga lona lua. Se whalonga il whaau unga lona lua leo. Hallelujah. Praise God. Mo mai tangata o Utah. Malato whaau i atavita mua le lua Samuel mo ta upe lua. Le ua oti Saulo. Na ua umana whaau i Betelema elo i longa. Ele i lua tangata la aia lua ia. Pe ia wha le matai fo i alele na uma ana whailo na matai na alua leo ia whaila na ngā ruenga. Fatua au o mai fo i ae. E pe ele tau aloa ele ainga va tu la titi tele ta mai titi a. Ai langa na wata oto ile whaau unga le atua. Umana wha ile olo watari i pele le na sos tangata e tatia ile whaau unga le atua. E pe ile whaau unga o keriso. Wha pe ane leo le atua. Olo watari i pele le na o te fia ia te. A whaia fia le atua. Halelo lana whaau unga wailunga ia te oi. E fia le atua ia te i tātou i teimi uma lau. Hallelujah. E tau sia ma leo ina i tātou e le atua i lona anga lelei. Whaunga la e lona lua le ua o oti Saulo. Ai o mai Utah. Ai o mai Utah whau utavita whafunga fo. Ua o mai tangata lua Samuel mta upe lo whai upe wha. Ua o mai tangata o Utah. Malato whaau i atavita lea mea e whai matupu le a ingo Utah. Hallelujah. O mai tangata o Utah e whaau u tavita e whai matupu. Hallelujah. Ile a aile o Heperona. O Heperona le no foi tavita le teimi lea. Ye o mai e tangata o Utah. Whaau u i tavita e whai matupu. E increase le wo umana whaau yo ale fauto e tu i ele whaau unga ele lai titi whaau unga. Pe whaau whawhia e ta tau ana ba aia o le manu maa lona o le atua ma le matautia o le atua ma le pupula o lo wolanga mo tato wolanga sa ili le atua wha manu yanga le atua. Hallelujah e le mawai e lunga ia te i tato. Ile mata upu e lima au lona whai upu le e wha. Whai upu e tolu, mata upu e li, ile lua Samuel mata upu e li, ma whai upu e tolu. Praise God. Ona o mai lea, se o amata ma whai upu le lua, mana e pe amata ma whai upu e mua e tau ma whai upu e tolu. O mai tu a inga uma o Israelu i atavita i Heperona. Ona lato whai mai lea. Ua whapea, whauta o i mātou o wivi mau a ano i mātou nei. E wosit whenga i ngāle nu. Hallelujah, mā lato upule u whai, tāwita. O oi o mātou wivi mau mātou ano. Whalau marwhai puelua. O au ona foi. Ina o whai Saulo matupu i ate i mātou. O oe lava sa e whetaita ina Israel. Se valongo i el tapu. E mo i o lai au ona i asaloa po le ase mea lai fuafuapo aile nu e fia tauma i a Israel. O lai tali tonu le nu. O la lātou te oma tāwita. O lai ei tāwita. E moni o ono fuolo tāwita o no lo tuli e Saulo. A ua lātou i loa e le mawhai ona o le pa au mai tāwita le tau. Le mawhai ona le sau tāwita i tau a le anga le tau o Israel. E uina o le tau mo whai le tupu aia o lo whaali ai le maua lunga o le whaau unga le atua. Lea o le whai unga lunga tonu lea o tātou iai. Praise God. Wa me mai whai pule tonu. Ona o mai leo to i ina uma o Israel i le tupu i Heperona.
ua osi le whengainga ai la tōu ma le tupu o tā vita I he perona I lumo Iova ma la tōu whaau I a tā vita ma la tōu whaau I a tā vita e whaima tupu o Israel Ia uwhata te o le whaau unga le atua ia e tu mauai a le whaau unga fo I ao ona increase le whaau unga ia te oe o ati ngā, o a whaingata, o a mea mātui tui. E tupu a le whao unga I lau soifua mara wola. I ia leli. Hallelujah. E iei tinga, e iei whaingata aia. E tupu pea, e tupu pea, e tupu pea le whao unga le atua. I lo wolanga mara wolanga mo tato wola. Praise God. Hallelujah. Ino wa iei ia. Vape nā tolu whao unga o tā vita. E alu I lunga. E le alu I lalo. E vape nā whamanu yanga le atua I sos taimi atoe. Fi tā le anga I mai o le whamasino le o kitiona. O matua la matia mea uma e tangata mai se sae o mitiana ma amaleka. Hallelujah. Awa umana whai atu le atua ia kitiona ia le angelu o oe nā le toa malosi. E lela I titi se whao unga na ola I fo ili au ona le atua. E taimina lautanga tu o le taimina ave le taua o ina fili le taua. E o maile nu e tolu se fulu lua afe. Tolu se fulu lua afe le foi numera. Po maile atua kiti ona. Ua toa tele tele lau au tau. Ua toa tele tele. Hallelujah. Ole manato o kiti ona. Hallelujah. Praise God. Ole au tau le tau le tau. Iloa I kiti ona ti ngā whaintau le ua pei ole one le tele o tangata. Maisa sa e miti ana. Ma ama leka o lato whasanga tau mai. Aya, sa ia ile whao unga na whaalongo I ai kitiona ole si ufofonga o le atua. Lea e tala no lo wainga. E tala noa le atua I a te oe ala I lana whao unga. Te tele wa te lele au tau. Kitiona, te lele au tau. Abe ese, whaalongo e tupu le loto tele. Wa abe ese, ai to toe ailea. Ai toto e ele se fulu afe. Aua abe esele se fulu lua afe. Pai mai le atua ia kiti ona. Iona. O la e to tele le autau. Hallelujah. Ele ife memea e kiti ona aisea. Leanga lena te ilo le ia te ia le atua e uina te lele numera arko se. Aua tili ai ona loto tele a tili ai ona toa lona loto. Aisea, lea na te ilo le whato nunga mai le atua ma mea umana tilo tilo iai. Le angelu na whapea mai ia te o oe na le toa malos. E te lavea ina Israel. Lea e tua I le whao unga lea. Wana ba aifo ilana taulanga sa fai na susunu I lunga le afi. Na susunu I lunga le papa. Ele aise afi. A o le afi o le anganga pa ia mai le langi na susunu wa ila na taula. O le ala o matua sa o loto lo na loto fia lo na loto fa o so fia moe aluanga I to tonu le loto aisea wana I loa o lo o iai le atua I mea umalawe o le whao unga le atua. O le lua iai whaatasi ma le atua I taimi o. E tau e le atua lo taua. E tele whaia se mea na o lo savalia ma lo vaa ai aya ai tuu lo loto I le atua. Wo mai matangata I se fulu afe. Po mai tala le atua I a kiti ona, to a tele ale au tau kiti ona. Tangola e ave le au vaenga ia I le vai. Na e ba aile ia I o tangata la inu eto. Tangata tonu ana e ave ale. E tau wale tau. O e vai ese fo il faso longa o le whao.
Toe na o le tolu se lau tangata sa inu eto, tangata inu whaola whioti. Hallelujah, lo tangata o mai o e tau se tau aiwa o le vai la whioki. Whawhena, aia o isi tangata na tofu ale vai mama ai, i o e baba ai mata i le whili. A tanga mai puno nou lau mai tangata na inu e toto lau tolu se lau. Le ata o le atua le tamā, le atua le ano, le atua le anganga paia, te lua whātasi taimiu. Increase le whaauunga. La ua wawai atua wale isi au tau aia, o wātili whaamapu e pu e ai, whaamaua lunga ai. Hallelujah, whaamanuianga le atua ilona loto. Ia tupu le whaauunga ia te i tātou, o wane i alu i lalo le whaauunga. Praise God. E leo popole ki ti ona i se aututu na le tolu se lau ai tau ma le one o pei o le one le faula i o tangata aia e le i wha popole ina e le i wha matau ina le au ona le atua na wala au i e le atua o ia o le wha masino mo Israel wangai mai Eskielu na fua le Eskielu o le vai le tonu o le farsa. Praise God. No saumo le manoa. Wai atu Eskielu i le vai le tafe mai lalo le fata lo wainga. O le whau unga. Hallelujah. Fa mai e tafe mai lalo le fata. O le ata o le whau unga. O le upua le atua la le tafe mai le vai. Hallelujah i lalo le fata so se fata fai taulanga e la unga e le au una le atua. La tafe mai e le vai. E fua atu Eskielu le vai mai tangola i ele mano fuanga po la te leo le vai no e fua atu ona tapu vaela i ele vai mai ia o to e alu la sanga se fuanga po le ale e fua atu o mai le vai i tuli vai o to e alu le sabalinga se to e fuanga le e fua atu o le surunga titi e to e fua atu i le isi taimi. Hallelujah, na to e fua mu. Ua a whaima vai e a awa. O le ale winga o le mea. E a ngai i lunga le whaau unga le anganga paia. O le vai, o le ata o le anganga paia. La le tafe mai le upua le atua o le vai, o le anganga paia. La le tafe mai le manu malo. Hallelujah. O le atua mai lalo le fata. Awane ingata i lalo utapu vai e whaau unga le atua. Una ale mbalo, awana o lalo vai ala whawhelo tino atua e. Awane ingata i outuri vai le whaau unga e increase le alo le whaau unga. Na le ua oa e turi vai. Whatantalia o ele te mianga ima ia ima. Hallelujah. E mafua na mea uma ia ungalu e ngala e whatino. I mea uma le tatou te whaia le taua le tatou te tauina. I teimi uma. Whasanga tau mai ti Apollo i lea teimi. Aia. Le se mea te popole o le whau unga le tātou te tutua. Hallelujah. O le whau unga le. Nefame. Praise God. Hallelujah. Lele wato e fua atu. Wailunga o le suru ngā titi. Oka. E se le matautia. A aisea. O le. O manuia na o le atua. Hallelujah. O whamanu yanga na mare whau unga le tu e whalo to teleine. La le whamai o to e fua la le wa au to malo. La le wa au ele stangata e le tofu a to tino pe a au o le unu o tau o mea uma o lima. Ele na oni vai au a to le tino. E se le batau tia e ta ele le tangata le whau unga a. O e whau ina lo unu le suau. Mai tawita. E te laulau mai mea o le lau ai ma ui lunga o e hita mai. Te ilo e whato a laulaua e le atua mea o le lau ai. I ate oe. Whawhanga o e le atua. Ma le lau ai a le tupu i lunga o e hita mai. O le alwa i mai e tupu whau. Wa e whau inau e te laulau mai mea o le lau ai ma ui lunga o e hita mai. Ua e whauina lo ulu i le suau, ua tau masua sua la ui.
Alo ia tavi. Ua tau masua sua. Whauina lo ulu le sua. Ua tau masua sua. So se teimi ia ile whau unga. E lau atu ele. Ia e loa le teimi e lau atu ai ele atua mea aiola na tau maftanga. Ia e loa le mea la ia e tatia ile alofa ma le matautia o le atua. O ati ngai whana mai o tangataya. E te la ngona le toa fimali. Le mafau le lei. Hallelujah, praise God. E te la ngona whamanu yanga ala ese o lau ai, o lau tautala, o lau pupula, o lau whalongo e te whalongo ina. O loo iai le matautia o le atua malona mamalu whaatasima. Hallelujah, praise God. Whamalitala atu sia a kolonito sa whaitauana leila e tutu lima le afi. Hallelujah, praise God. A o iei le ata o le whaauunga. A o matou puapua ngā masangia ma le vame mawai. E tawai mai bea o le whaau. O puapua ngā o mai o lai te iei to tonu o le whaauunga. Ai alai te savalia. Te savalia ma le oli ma le fia. Praise God. Lai te savali le matau te watia ina sitia. Whamai au lo whaatari boi mātou le mamafa o whaamanu yanga le atua. Tānai le manu le ae tō. Le whaapea ai wa e whafo wina lo utau le ale e pei o le ae tō. O le tau tala fo le whaunga. O le whaunga e fau e pei o le ae tō le malosi. O le manu na aangi mai le matangi. Ele alu le manu le fase e pe alu o ai alu anga le mela yangi ele matangi le matangi anga ele tule e tataula na alu le manu le anga e alu fase e ai pe o va atau tio fase e le ngwa ai le ai o le manu le ele alu anga ai alu le manu le e so ale matangi ataula le matangi ona anga e ile lunga ona to e alu ona tifa ile le manu le lunga ato e tau wa tili ai na alu mavolunga. E tau le matangi wa nga ilunga le. Hallelujah, praise God. E alu ale to ai mafita u le to ai mapoponga le basanga le matangi ai akili ai nga le ilunga. Hallelujah. Ole lai titi le matangi e mawala lo ile alu le ai to ale malosi mo le matangi wa tili ai na se ele alu le manu. Fabe na fainga ta mafita au le fitaia mai tato wi lea taimi ma lea tu aso. Aya la tato te va ai o ia te tato lea tu ai lea taimi ma lea tu aso ma lea tu la ele lea tua. Ele lea tua i taimi umalama. Increase le fa'au unga. Nei tapu vai o wana ingata i tapu vai le fa'au unga. Le wai o lo tino atoa le momia. O lo tangata atoa. O le fale atoa o le atua e tatauna i le whaunga. O mai le tana le whawhini. So le kua lai titi mea na u whaalongo i ai. Solomona. Lai titi mea na u whaalongo i ai. I mea wa usawa u tilo i ai. Tilo i ai le whaunga. Hallelujah. Praise God. Aeva ai i ai whatoa ai loa ina ua e tilo i ai ma eva ai i ai. Ina ua saule whawhinu me ka ele kai. E ono masina no foi fine se e pale i a Solomon. No foi Israel. Hallelujah. O fine ai Etiope. O le tupure ana sau. Fia sa ili aya. Na saua va ai ile mela no fo il tomano. Na ia iloa ile la o ai. Ile no fo ana au onga e matautia. Te lo e lo ai malo winu i fa manuyanga mai le langi ma le upu ale atua. Hallelujah. E te laulau mai mea o le la o ai ma uiluma o e ita mai. So a laulau atua e le atua i ate oelo na oa manona ta mau ainga. Se i whaali atu ia satani mana au le matautia. Le matautia o le mele te no fai ma o no fai ma tato no fai. Ma walunga le vi inga o le atua. E le leile atua.
Ia le sa tatou whaalongana leila. Wha Iesu i le au so. O e whaatali Jerusalema. O e whaatali Jerusalema. No fo ina o le la au le alu ese. E le li lingi mai le whaau unga le ia te auto. E le leipe a walu ese. Wa walu ese. Na a wina mai le ia te auto o le tangata e. O le isi fe soasoan. E whaatasi ma auto. No fo la au so e le malamala mala au so mai. Hallelujah. E le wha tutu ngatala au so. Ma leo pia o tātou e tātou te le mawhalongolongo no tātou ngāre mamau te te iau e so le saoa o le mea lea sa sau whalongo ia ia whalongolongo ana au so ia Iesu aona i outou o se mea whaatali Jerusalema se wha ofu outou ile te wha ofu ina outou e lo ta maa I le na ia fola o ai le mea fola o le nganga pa ia lo wainga o le mana onga lea ia no nofo Jerusalema hallelujah le au so o ion time o le mana onga le ia te tātou sa ili atu lo tātou Jerusalema fa le nganga ina ia fio I fo le nganga pa ia ilunga ia te tātou I se le mana ia o le whau unga le efeme o le whau ina fo te vatu ia te autou ele ai sona pepelo ele o ina atu e se tangata mo le Ioana I lon ta upelua lon fai upelua sfumar fitu ya tala no ia le fa unga fa mai ele avatua e se tangata ia te uto ele avatua e se fai fi au ele fa taita ia tu fo e se fai fi au ia te uto se fa unga ia e alo ese o lausa ili atu o loutalia o Iesu e sa ili atu ia Iesu le ana pongi ma le tatalo whau o mai lau o. Po se sauninga fo ia whai tonu ai wala au lia le whai fi au se sauninga whaapitoa. O le sauninga mo le nganga pa ia mo le fio I fo le nganga pa ia whaatumu I tātou. Ia e sauni ai. Ia e alu malau tali tonu a wani e alu masarsal. So stangata e alu masarsal. Fa mai tala lau tu spaiel tu sia iako pone I manatu le tangata na te maua se mea mai acha. Taimi o Peteru ma le au so. Sa to I le muli papanga o le tatalo whalongo. To I le tatalo. Ina iau. Iau o mailo malo. Ia whaia lo fina ngalo. Le tatalo le na o Iesu le na o. You know what for e te leilo o tatalo I lista ai ia keep on au a ua fio I fo le nganga pa ia I o tatou loto wha malamala maina I tatou o le ala ua tatou I lo tatalo a leo so e leilo o tatalo na o atu e Iesu le tatalo ai ia na o ale matau loto le tatalo lea pe o mea tatou te whai o ain whai o le atua o aino whaola Iesu o aina tale papa mose tae le ato puna I le a puna mai le vai I oi I le ali pape na fo le mena o le auso pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo I le lang e pe ona faia I le lang ma tana fina ngalo le o le atua e le faia I la longi e faia le lang ala me wa wina mai I lalo le anga wa tatou toso mai I lalo wa tatou au mai I lalo I la tatou ana pongi ma la tatou vala au ia o mai lo malo mala au ma le loto talitonu mala au ma le loto fatu atua increase le fa'au uma na so wa ia Peteru tautia le ulua ia so ana tu wai Peteru ina walilingi fo le nganga pa ia o le launga mua alea. Fo mai tala tu spai wala to wa ai Peteru mai Ioane. Ko ala ko le kari kong wala to lo na le pau al me masani ai tangata io. Fai wa. Pau al me le ona na ba ai na feo wa I mal tangata le ngo ia Iesu Keristo. Na feo wa I mal tangata ngo ia Iesu Keristo. Awana to lo o tangata va lea malelea o ina vai upuna lafu
tangata valea malelea o ina leanga o le manatu ai utaia ia. Haleluia na o ilato. Ai ngalo ia ilato. Ia o le ua umana whapoka lame Yesu Keriso. Le whaau unga. Lele wala unga. I tamaro langa le wali lingi ma le whaau unga. Taimi sa ia i le afe au pito alunga. E ama le lima se lau tangata sa ia i le vaai atu le whaita ua o whai o tangata sa ia i le afe au pito alunga. Sa ilia i le. Whamai Yesu whaatali Yerusalema. Ia na olo le ile afe au pito alunga mafuta tatalo. Se fulu aso. Na fio a Yesu wa fio sitia Yesu wa fio i langi. Ao tilo atu ia ile au so. A woman fa e Yesu a ualu o Yerusalem o ile afe au pito alunga no fuaima tatalo. Whaatali atu ai ile afio ifo le nganga pai. Ona holo le tatalo e lua aso ai a makanga me. Ia pe ia o tato ilo ale se whaunga. O mai le te mi ua en tato mo ina le whaunga o te tele le whaunga o malosi le whaunga o ano noa le whaunga aia. E whai atu le fon tatalo ai le ai masisia. Ai sea ele o ilo ele tangata o le ata o le sosulu mai le o le whaunga ia te ilato. E se fulu aso na fio ai Yesu anu ai upo wa lima aso mai atu ia ua wa ngao o toru se lau wa le lima se lau wa fa se lau wa toru se lau wa mator tele o aso ia wa fa pena e o ile aso muli toi se lau lua se fulu tangata ia na fa ofu ina ile mamalu mai le langi. Tangata umai ana lato maua le whaau unga. Lele wa tautala Peter wa tū ilunga. Are tilo tangata sole pe pale pe o ofu tangata I lau whai wafi. Pe o tangata whai lai ula lau maile ma so se ula whai pe o teimi o le whaau unga whao se whaau unga. Mama e tue ula ao le afi lai ula mai ei tangata wa ke I kankai maofa. Se lau lua se fulu tangata. Hallelujah. Se lau lua se fulu tangata. Praise God. Na lato maua le whaunga. Na lato iai leatai. Lale watu la I Peter. Lale wala unga le tamaro. Ai la unga sisi maunga le tamaro. O whaatasi le meu tato utitu le ai. Ma le mea na whai mai le perofeta o Yoel. O te lilingi I folo wanganga paia. Ona perofeta mai le o tō watali I mo tō wafini le tautala Peter o le atali. Hallelujah o le atua. Le tangata whai mai o le tangata valea ma le lea o oina aia. Lale wa tautala wa la unga tolu wafela na la unga I. Le aso mua. Lale wa toi whaasolo anele la unga Peter ina wa ele ngata ina whaamalo lole. Whaamalo lole tangata saa. Sai lumo le malu. Hallelujah. Fatu la I ele na pipili ilunga. Fa malo lo suafo Yesu. Sasa I male la unga lima afe tangata. Lima afe tangata fa online. Increase le number. Ele ngata ina fa online tangata na maua tangata se lau luas fulu le fa unga le nganga pai. Lalu wa fatu la ile mai maofa ele ai mase satu kai o po se farsaio le ai mase o si taulanga po se fai taulanga na te faia le nga luenga talu mai no lato ofua of tusi ofu o lato fila terry mo lato ofu faia lato PFO ai tu tono le taulanga ma le market le ai mase tasi wana fa malolo ina se mai ai maofa ile tangata fai mai ele ia onga ele walato wa tangata ba lea ma le lea o oina a la le wa fatu ele tangata le ma ile su wafa o Yesu o le fa unga wa tafe mai o le fa unga wa tafe mai o le fa unga wa tafe atu wa tafe ane wa tafe mai ya te tato wa tato ta ele manuia o le atu dale wala Lale wa faa tu la I Peter
ua tupu le whaau. La le wa avatu Petelu, I luma le nufu mai la le waloka Petelu mai Ioana. Ae ba ia tua to e sabari vali mai. Fai mai le tala Petelu. E tonu e ona ma whaalongo I a te utope ma te whaalongo I le atua. La le to inga kala whapengi. Le ai se fefe. Le ai se popole. Le ai ama se mea e whaalongo longo tu e whape a mea le utitio Petelu o le oti le me le popole. Vai atu le mata ua o tangata. Vai atu I aita e maise le au whai ngā ruenga a le atua. Praise God, hallelujah. Ama I atu aisea, wa vea no lato le iloa o se mea mo lato le talitonu mo lato matua ma mao. Wa vea ai mo lato loto, hallelujah, silio no lato te te. Lato te te. I nei tangata lea o ina whapena hawa il to tele o tangata. Tele tangata o ina le aita tele ia te oe peawa ia tu ilo sau mau wha marolonga sau ma ia ai le sau wha marolonga le stato wha marolonga o le wha marolonga a ke riso o tō fiai o e whai no uma maso papa tiso atu li suafa hallelujah ia tato waifo ila le whai ngale papa tiso ngare ia ini amen e lei papa tiso a Yesu I se pepe o Yesu na papa tiso ele fa pe o fa ya tua be se ile mamalo fa o la to fo I fa tiso nga ai le anga le papa tiso nga le tanu mi o le tangata tua o salamo le na sa wo yo ane fa o salamo le papa tiso nga o le salamo ele salamo to ya le wa abe ya wo le fa ya ona alu se ba atele pe tilo aisia ele o fa ya le me fa uma ele se fa uma o fa ya I papa tiso nga le e ola ele asora o lo tomaiti papa tiso ile se sa ele o lo tomaiti sa ele vai asora lo tomaiti ora se vai asora amata il papa tiso ele papa tiso an tomaiti ai sia la ngara papa tiso nga e tatauna e lo salamo ele salamo se pepe ole angelu le o papa tiso ole angelu le o papa tiso mi ale ai ana fa e fa il to te langa papa tiso le sa sa te le foi tupe o tu matangata va tu mo pa yo e ma wai tupe I aleli e pe se me o fa tau papa tiso nga o le papa tiso nga o le tanu mia o lo tangata tuai o le mele na tanu ai ke o le ata Yesu wa maliu o le ata I tato wa tanu mia lo tato tangata tuai ana le o to e tu mai ke wa e to e tu mai e mo I lo taliton o le ata na papa tiso hallelujah. Lale uvava yatu Petelu. Praise God. Ile whaau unga u ile limor ta maloma tele papo. E tu sa e ona matou tautala I ona matou whaalongo I a te utope matou te whaalongo I le atu. Ua loka Petelu. Aya. Ua tili mu le whaau unga I le loto Petelu. Toe a vatu whaatasi Petelu ile isi aso matangata ia. E su e ane wale aite. Su e ane o lale ae tala ile le manu. Fai mai wa se umatangata o le wa ahalu umatangata. Ale o umatangata o le whalongo. I mea fau o le malo o le atua. Lango le nuku e fai mai lato fai mai mose. Fai mai mose. Fai mai mose. Fea mose. Lale wa oti mose. E leo sau mose. Ga na oti o le tu la le yoritan le nei ai o ma abel upu tau ave fai mai mose wo o mai lo wi tu aso I te tu el fa unga le tu fa luon papa fa lua ona loka Petelu I le taimilea aya ale ba uto e tatala mai sasa to o mai Petelu ma au so o mai la to mai to e fa maros wo o le taimi la so fa na o herota tau fai herota e fa fia tau pesuma lua tu se ngaruenga tau fai herota e fa fia ia yuta ia fa sioti e woti o Jakopo anafi o nei le fa sioti ai pe fa se fa tu sa to nei le fa sioti ai Jakopo fai le flosio wala tamale o Akeripa io fai ela na flosio lo na fia sio ia yuta ia
sau I mana o fia yu tai fa peso pau wala le ka kare ka lia o ka ko ne wa umana lato sa tauro ia Yesu yo lato langona ma me uma leanga sa lato foi ale foi wala to to mai aya lale waloka pecheru mai yako pole o fasio cha nil tayao le wa tu pecheru o tayao le tayao ole ainga kele nga male ma se siva tele ma se fafia fianga tele la morta ita ile to wainga hallelujah wa umana fatu e pecheru le tangata ochi wa umana tatalo pecheru wola mali fafine to eka le fafine su I ofu le fafine fai mele le to fatu I le tatalo a pecheru le fau unga increase le fau unga e alu I lunga le fau unga wa tafe le fau unga wa ola ile apostolo ale tuli matai pe pecheru na taya o e watu I pecheru e tipilo na lumo le lu hallelujah we lo le e pecheru we le oti ia pecheru tono fal pipu ale upo Yesu pe ato ia ina oe ona fusi ale oe a ititi sa e fusi lo fa o ina e matua wa eto ina ele to ina la pecheru temni le lo a pecheru fusi o istangata ma abe o le mete tele loto iai o le ata o le oti o pecheru vi ia le ali saul angelu le pota tala pecheru ala eta talo le ausu me fatu eselemana io le tatalo a eselemana io le faio a tato tatalo ma tato talfa malo silo pa inga eta talo vi ia le ali hallelujah o ai lama tangata alu o wapa u esele ai se me tato te popole langa o mela famel tu spai a o mai te mi tato te fa malo lo sia o le fa unga palasia nei lunga wa topule e fa unga le atua ile langa o pecheru hallelujah pecheru le na lo ese bana au ya ile atua pecheru alu yopa e fata tali mai na fai sau malo longa na le pecheru tatalo le falo Simona le fai pa o man la e vai o lis foi Simona foi Simona ia ona latu le fe a Cornelio le tai au Roma wa latu ia fe au sau nei o te momia oe fa tonu ele atua pecheru hallelujah a o tatalo wa va ai pecheru il falinga o le ia o tutu ifo ona pito e fa mai le langi o manu vai fa uma o iai manu le manu le manu ino sia manu e fa sa ina ona pa iai malote tangata ai fa mai le tala fasi mai o pecheru mafofo po le alumingo le mea po le fa mai pecheru e tele I faia se me fa peta ma fasi mai o mea ua fa mamaina pecheru eu falo com pecheru eu me atu mai tangata eu mai Kaisaraia eu mai fa tonu marca mano o Cornelio o a me faia pecheru o fa tu esa tamafa fo pecheru po le ale bea wa ele ma faina alu masanina hallelujah ole ainga lai oi Kaisaraia o ainga o tangata ese ole ata na o manuia e ata o nu ese ne u fai lo mai o mai tem pecheru fasi mai o mai le al tem ma futa ai hallelujah fa wo ai e fai mea fatasi ai hallelujah tangata yutaia hallelujah matangata ese aya safa ale tonu ana ai ona o pecheru o lai ola ile fa unga na te langona le leo le tua o le popole o tu ilunga e sabavali ho mai la tala tu spa ia o la unga pecheru le ainga o Cornelio
ai lilingi mai le whau unga le anganga paia. Whau popoina le whau unga le atua I so se mea iei Peteru. Whai mai Peteru wa owi loa I le aso nei e le whaai longa tangata le atua lo wainga. Ele na oe ona le. Ele tele tau whitauna e shea atua I lo uso. Taun tātou whasoa mō tātou uso mō tātou. Ina I o tātou maua le whau unga le anganga paia. E te soifua ma o wolai. Ma I o tātou maua wha manu yanga tu tusa le anganga paia. Hallelujah. Au wale tau abeina o le whi au male ngā ruenga le atua. I so se mea e momoli ai. Hallelujah. Praise God. Ua iai wha manu yanga le atua I to tono le ainga o koneri. Tau tala inga ngana SS. Hallelujah. O wha malo lo so se tasi. Ua ofo I la tau sa ia sa oma Peteru. Ua la tau wofo po le ale winga. Hallelujah. O le ale me aia. Ua la tau I loa e le whae longa tangata le atua. Anu fina ngalo le atua. Ia o tangata umalava I le salamo. Ma ia fo'i I le atua. Taingo le atua. O le whau unga le atua. E le whata ita ia e stangata. Ta talo o I le ali ma le loto maula. Talia Yesu e whai mali I whaola nei afi afi. Talia Yesu e te me misi e tau te papeaula wai okay. O la tau te okay ia. Taimi o au o te oti aso whaiso. O le winga nā. So taimi e te tatalo ia I le atua. I tatalo le whaorotanga. E le whape o maua le okay ia. O la tau ia I taimi mataso e iai le mea e whare tonu e o tātou lava o tangatanga sal. O lea tātou te o ama le atu so I tātou o tangatanga sal. O I tātou o manu malo o whasa o roto inga. Le whapea mai kalatia mtau pue lima whai bua mua. Tu mau I le sa o rotonga o whasa o roto mai e ke riso I ate o tō. Aia, ia e loa ma e mautinoa. Hallelujah, e sili ese la balo watua a oa o le tangatanga sal. Po a o le whaifi au o te whapea ne I le nei vaenga o le afiafi o a o le tangatanga sala. Hallelujah. Whamai Paulo o te tamo e waila e Paulo whamanu yanga e whamai Paulo ia Filipi. Hallelujah. Te tamo e puno wa. Ioi. Te le imanatu ua o maua. Te le imanatu wa ia te au le wharpau o te tamo e pea. Whamai lan tala ia kolonito o a o te oti aso whaiso. Hallelujah. Praise God. Mai Yesu. Amolo sa taulo ma e muli mai a ta wi yaso fai so la le winga tala amolo sa taulo fa sa taulo ai oi yaso so la ngol la langi pala o lo tato ia ine o le la langi o faina taulo tato ia tato I lor tato va mo tato watua tato fa piane sili e se lava oi tama. Hallelujah. Praise God. Ti sau falo mon nei vaenga o le afiaf tatou ia nei vaenga I whau unga le atua. Hallelujah. Tatou a moli le atua, tatou loto, whais tatou stalo I le ali, ina ianga le lei mai, I le nei af tatou te mo mia le whafou mai o le whau unga le anganga pa ia te tatou. O Yesu ke riso, o ia o le ao mea uma. O Yesu la mana whetalai. O te awina mai le anganga pa ia I lo ingoa. Whai mawhisosoani ia te auto. Ioane mta upue. Sifuru mare wharon whai upue lua su lima lo su luono. Lua su mare fitu. Hallelujah. Awina mai le anganga pa ia I lo ingoa. Whai mawhisosoani wha manatu. Ia. Whape nao wa o ia te I tātou I mele le unga. Tatou talo whatasil nei talo pe fia talo ai talo tatou talo ia whafowina le mawhtanga ma le anganga pa ia. Ta mawhaftai lau upu, mātou whalongo le nei tu aso o lau upu, o le mea ai mātou te ai ei whale anganga. Te lau mai mea o le lau ai mai mātou I lungo e ita mai. Wa e whau mai mātou I le suau. Ua tau masua mātou I. Tama o te tautala ma le whaaloalo, ma le loto wha maulalo o a o le tangatanga sala. O te mo mia oe I taimi umalawa. O te mo mia oe.
fa mangalo la o le tanga sa fa mangalo mai yo se nei va yaso se yo o mai nei yaso te so ani mai te talo fa fo mai le maftanga ma la o manava mai au fa marianga pa I mai se pai fo manava mai se manava ang fo ina ia o tupu ma o wola ma o vava ai pea I lo wanga lele ia I lo manuia ta ia u I lo ao ta mafuta ma oi te mi umalama o te mo mia oi ona o Yesu tama ta talo I lo fa unga I lunga o tangata talo I lau whau unga le nganga pa ia I lau whanau o whaalongolongo mo mātou mata mo mātou whasoa mo mātou whetufa nai. Ele o sa mātou polo kalame le a o mea umana e whatonu mātou te wala au maole atu ia te oe e ala I le suafo I Yesu Keriso. Wa uta talo I lau whau unga I lunga o lo uainga. Lunga o tangata. I lunga o lau whanau. Wa o vala au fa fo mai le maftanga lau fana wai foi se tasi le fa longo mala au atia elo na longo lau ta talo le nganga pa ia anga le haleluya mafuta male usolea ma to fini ta maltina oi mato o no mato te mo mia oi tu mau mai lau fa unga ile nei afia tu mau mai lau wanga le leile nei tu aso ina ia I uatu mea uma mātou te whaia I le taita inga ale a nganga pa ia lo mātou tapa o le mātou wala au le nei vaenga o le afi fatasi mai le sāwalinga whai walau whanau le nei vai aso anga iatu I le asa taita I mātou wanga I le asa mua haleluya le masina le li ono vema anga le mai lawa fi wha o loa ina fata mau a inga ina I mātou I lale a nganga pula o mātou mata le li whalonga o mātou talinga, mātou tautatala, mātou tulia te moni le mana o lousu wafa Yesu Keriso. Whaftai nei afi. Amen. Biele li nei tuaso, angale le atua mpai atu ia te oilo uso lo tua fine, o ai se oilunga o penga toa ia, whamanuia le atua ia te oi praise God, e los pokalame whale kalesia, haleluya ele os porkalame fale lotu al porkalame tato increase tama ia fau popo ma ia fatele ina le fau unga le atua ia te oe haleluya ma itato wi te mi umalam ina watato wo ia so faina ta a o tato wola ile fau unga le atua tato te la ngona ilo na musu ino itato tu ule melea tatia le melea fai le melea sa vale le pitole a we te oso le pitole tatou te la ngona umana me umai fai mai o le nganga pai pamonia le tu ilo painga ile nei afiafi to ya sofo il nei pokalame ia ile anga le ma le pa ia le tu ai fo sau le ala ile mano le toto anga I fataunga ia ma me umai pe ona ia nai haleluya sia singa ia inga taitasi to New Zealand Australia America Hawaii praise God America Samoa haleluya o fea lama se vaenga o lalangi o mai moa mai ai mai se foi Samoa nei ia ile anga le lei o le atua I lunga o le ala haleluya ia ile manuia whainga marolongo nei afi lau au ona e tau tua mo oe ile nganga wha maulalo I suafo Yesu amen. To God be the glory forever and ever. Amen.